Yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ htawˇ le, Christmas ve pawehˇ awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la ve htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le, awˬ pawˆ awˬ pawˆ htaꞈ htawˇ awˬ bon hkawˇ yaw leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui hui htaꞈ kehˉ nawˬ hk'aˇ le, tcuh taˍ awˬ hk'aw lo htaꞈ htawˇ Christmas bon pawehˇ awˬ hk'aw lo caˆ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ awˬ yanˇ hk'aw htaꞈ g'a laˬ ve chaw teˇ hpaˍ le htaꞈ htawˇ laꞈ shawˍ peꞈ ve tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui shu maˇ laˬ sheˍ le awˬ lawn k'o, naˍ liꞈ chaw 8 naˍ liꞈ htaꞈ 7 naˍ liꞈ hpaˇ teˇ chaw law maˇ le. 7 naˍ liꞈ hpaˇ teˇ hkui 8 naˍ liꞈ hpaˇ leh laˬ k'ai tuˬ yoˬ le. Laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htawˇ gu hehˉ taˍ ve yoˬ le. Shu hk'a laˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, chaw mawˇ chaw kehˉ le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, yaꞈ puiˉ awˬ hk'aw htaꞈ htawˇ te piˇ tuˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui ve hui htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo htaꞈ htawˇ chi teˇ hkui chaw maˇ laˬ sheˍ le, chaw maˇ laˬ sheˍ. Kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ ceh laˬ kiˇ a le. Liꞈ hk'aw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htaꞈ htawˇ henˇ chehˇ ve k'awꞈ te chehˇ ve yoˬ le, teˇ hkui k'awꞈ k'a tuˬ ve naˉ. G'uiˬsha awˬ hk'aw maˇ k'awꞈ ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi nawˬ a meh hiꞈ yehˇ chehˇ na kaꞈ maˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve shawˍ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo htaꞈ le, awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ cawˬ ve hk'e, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha le miˬguiˬ mvuhˇ naw ma hpaˍ ciˍ shehˍ hpaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Chi pa taw dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ chi hk'oˆ chi teˇ hkui chaw G'uiˬsha kaꞈ peh jaˇ le, G'uiˬsha kaꞈ lehˉ G'uiˬsha cawˬ ve le. Teˇ hinˉ leh teˇ hinˉ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ le, G'uiˬsha teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ taˍ piˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ te taˍ piˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ G'uiˬsha a shu hk'a shuˍ G'uiˬsha cawˬ ve le. Shaˉ hoꞈ shaˉ naˆ kaꞈ shaˉ hoꞈ shaˉ naˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve le. Bon pawehˇ awˬ hk'aw lo k'o, bon suhˉ kaˇ suhˉ awˬ hk'aw lo k'o, bon suhˉ kaˇ suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ tcuh sehˉ le dawˇ nyi tcuh gaˇ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ tehˬ awˬ na ve le neˉ aꞈ paw laˇ shehˍ hpaˇ le, awˬ tehˬ awˬ na neˉ aꞈ paw laˇ ve naˉ le, awˬ pa awˬ e le awˬ tehˬ awˬ na shu awˬ hk'aw nyiˇ g'aˇ cawˬ le le. Yaꞈ nyi awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha le miˬguiˬ mvuhˇ naw ma te hpanˍ shehˍ hpaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ceh cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ k'o le, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ hpfuhˇ daꞈ htaˇ k'o, ngaˬ kaꞈ peh tuˉ sha tuˉ tuˬ ve awˬ heꞈ yehˇ chehˇ ve yoˬ le. Shaˉ hoꞈ shaˉ naˆ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh, nyiˇ mvuhˇ neˇ teˇ hpaˍ kaꞈ te liꞈ chehˇ ve yoˬ le. Pa taw awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ g'a hpfuhˇ daꞈ tuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ hui htaꞈ kaꞈ hpfuhˇ daꞈ tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw le, Christmas pawehˇ chi awˬ hk'aw lo htaꞈ htawˇ, nawˬ leh ngaˬ ve awˬ pon yoˬ mehˍ le. Mehˬ bawˬ chehˇ chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, dawˇ haˍ chehˇ chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, toꞈ kaꞈ haˍ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo leh nyiˇ hpawˆ mehˍ chehˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hui htaꞈ gaˬ laˇ g'a ve yoˬ mehˍ le. Nawˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo htaꞈ tcuh loꞈ la le. Nawˬ hui k'awꞈ kaꞈ chehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha suhˍ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn paˍ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha yawˇ suhˍ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo htaꞈ teˇ geh bon lawˬ le. Nawˬ g'a tuˬ yoˬ le, nawˬ dawˇ law hk'e nawˬ g'a tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo htaꞈ G'uiˬsha yawˇ nawˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ mehˍ le. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ teˇ hkui k'awꞈ liꞈ daꞈ tuˬ ve naˉ le, yaꞈ puiˉ awˬ yanˇ htaꞈ htawˇ ngaˬ kaꞈ hk'aˬ ma ma maˇ yehˇ maˇ le. Tcuh sehˉ ve awˬ hk'aw lo htaꞈ nawˬ hui htaꞈ G'uiˬsha te dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve naˉ le.